dengan jari telunjuk dan ibu jari letakkan di area leher, kemudian urut ke bawah hitungan 1 sampai 10. 1 2 3. Kasih tekanan kira-kira setengah sentimeter. 4 5 6 7 8 9 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semuanya. Apa kabar semua? Saya harap kalian semua dalam keadaan sehat selalu. Amin. Di pertemuan kali ini saya akan berbagi sebuah metode yang alami untuk mengatasi batuk kering. Untuk latihannya sebagai berikut. Pertama, letakkan ibu jari tangan kiri di tenggorokan paling bawah di sini. Kemudian tekan setengah sentimeter sambil menekan. Hirup udara lewat hidung sedalam-dalamnya, kemudian hembuskan lewat mulut sambil berbunyi H, hitungan 1 sampai 10. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5, H 6, H 7, H 8, H 9, H 10. Langkah selanjutnya dengan jari telunjuk dan ibu jari tekan di tenggorokan bagian tengah di sini, di samping ya, di sini. Tekan setengah sentimeter. Sambil kita tekan, kita hirup udara lewat hidung, kemudian hembuskan lewat mulut sambil berbunyi H. Ini tujuannya adalah untuk mengurangi tekanan di area leher. Hitungan 1 sampai 10. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5, H 6, H 7, H 8, H 9, H 10. Selanjutnya dengan ibu jari dan jari telunjuk tekan tenggorokan bagian atas seperti ini, tekan kira-kira setengah sentimeter, kemudian kita hirup udara lewat hidung, hembuskan lewat mulut sambil berbunyi H, hitungan 1 sampai 10. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5, H 6, H 7, H 8, H 9, H 10. Langkah selanjutnya dengan jari telunjuk dan ibu jari letakkan di area leher, kemudian urut ke bawah hitungan 1 sampai 10. 1 2 3. Kasih tekanan kira-kira setengah sentimeter. 4 5 6 7 8 9 10. Kemudian posisi tangan seperti ini, letakkan di leher paling bawah di sini. Kemudian ambil nafas lewat hidung, kita keluarkan lewat mulut sambil berbunyi H, hitungan 1 sampai 10. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5, H 6, H 7, H 8, H 9,
10. Kita tahan hitungan 1 sampai 5. 1 2 3 4 5, kemudian rileks. Sebagai pelengkap latihan ini, kita gunakan air yang panas, kemudian kita beri jahe 1 ruas jari, kemudian 1 potong jeruk nipis, kalau ada jeruk lemon lebih bagus. Biarkan sampai dingin. Kemudian setelah dingin bisa dikasih 1 sendok makan madu, bisa diminum. Lakukan latihan ini 1 hari 2 kali selama 3 hari. Semoga tutorial ini bisa memberikan manfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.